Arleur, yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Tiqghaq tiqghaq aqdoer ya jawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq bae ma de. Muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf-euq baqdanae, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif khawf tiqpov parya dzawgeuf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya, haleluya. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq marjawv ghae-eu gar narhaq geuf-eu navmaqtser, yawbyawq yawcaer, yawqha tmqlar-eu, yawqha nuikhanr shirlar-eu taef-aer narhaq mawf-euq mae. Arlawq, maqaer mirkhanq-anr ghae teulof ghae-eu tiqpyawq dzerdzaq-anr tsawrmyanr dov-awr, tiqpyawq dzerdzaq-anr yawtsaq yawdawr Jarlif siqnya-eu deuq-aq maqhageuf-a lawq. Aqjeq mirnae nga ma-awr nar, canrdaq diqdaqnaq laer kur mae. Arlawq, heulof ghae gar arlawq, yawqha pyur jav-eu, yawqha lo jav-eu, yawqha Kalizaq mur khoer myaq-eu, yawqha heulof mr-eu, yawqha heulof jaqkuir-eu, yawqha heulof dmmuiq-eu byaq-eu arlawq, yawqha nya-eu, yawqha bym-eu geuf-eu byaq-eu heu janr-eu yawmyaq mae. Arlawq, kae garkawv heunmr-anr taq-awq. Miqyaer-euq dawqkawq marjawv-eu gar narhaq geufmawf-eu tsawrhaq ciqcuiv taef mae. Arlawq, tawrma-iq aqduimaf nymrcif khawf-awr, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha dar-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf mawf mya. Ngar 2005-anr nae khoer paw pav dzaq-anr aqcawq tsawrjeuq naeq-aer jawr, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer mr yaf-euq ma. Arlawq, 2005 khof teu maqkeuv lar-euq yawkaq, tiqsiq nyiq siq jav ngae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr dawq ngaeq-eu mae. Aqjeq ngaeq-eu nga laer ngeur nar, nawr Miqyaer ghawqshaq yawrgaq nya-eu garkawv, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq-awq laer aer-eu garkawv teu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr dawq ngaeq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-anr dawq ngaeq-euq mae. Teu-eu baqdanae tiqjeq nuima maqpaer gar, tiqghaq tirghaq-ir maqcae dzaq-euq gar, tiqpov laer nor toer saq bof-awr nae, dov-ir-eu sanqbof bof-awr nae, ngar armyav taef-aer mrnya-eu hawrkhawf, ngaq-euq tsawrjeuq-anr bae laqkhaq caer guiqlanq dawq mrle laer aer-awr nae dovle-euq ma. Myavbaef lafsawv sawv sawv-aer can-eu lof-aer, tiqgar-iq tiqghaq-iq cawba-eu maqjawr gar, ya oeq ghaq jawr nae, shaqdui yanqdui dui khawf, noeqcaev-awr nae, nymr ngaq-awr nae baele-euq ma. 2005 ngae nan, 2005 ngae khof. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae teungae yaq-anr nar, yawqjeq navluf arpoeq ga-eu gar yaqler-awr, nymr tiq nymr nymr lan-euq nae bala tiqsiq ngaq yar baf nae ngaq ya-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heulof-aer ngar mrlaf-euq ma. Armyav ghaq taef-aer mrnya khawf, armyav taef-aer mrnya-eu lawhawr khawf, ngar ngaq-euq tsawrjeuq gharduq guiqlanq bawni mr mawf nya. Ngaq-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu garkawv jamaeq mawf nya. Ngaq-euq tsawrjeuq-anr ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq mr mawf nya laer sanqbof bof-awr nae dovle-euq ma. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr dawq teu ngaeqlaf-eu baqdanae ngar dovle-euq ma. Maqngeur lawnmr-aq, ngar ghae aqcawq lof-aer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer keuqkeuq-aer jawr nar hawq-aq ya dzaqdaev mae. Aqyawf byawr yawq-aer dzaqdaev mae. Aerkhawf ya dzaqdaev-eu navmaqtser, yawqha-euq tsawrjeuq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq mawf-eu baqdanae, Yeqsur garkawv cavgaq mawf-eu baqdanae, yawqha tsawrjeuq-anr tafler-eu garkawv tirtav ma-awr nar tirtav laer aer nga nae, aqkaq nar jov-aer aer la. Yawqha tsawrjeuq-anr tafler-eu taef-aer gar mr mawf-eu baqdanae dovle ma. Arlawq, 2005 nae dovle nar iqnan keuvni, arlawq, yawqha-euq tsawrjeuq maeqshi ha ghaenya-eu myavni taef-aer yawqha ghaenya-eu myav-aer ma-awr dawq nar tafnaeq saq laer aer nga. Yawqha bafcoer-eu myavni, yawqha bafnya-eu myavni, baf baf-aer mrluf ma. Aqcawq lof-aer hawqloe mrnya le laer maqaer, aqcawq lof-aer pyur javle laer maqaer, aqcawq lof-aer khanqsaer javle laer maqaer, aqcawq lof-aer Kalizaq mur hawqloe huiqle laer maqaer, aqcawq lof mirtsaq javle lo javle, khoerjeq javle heujeq javle laer tiqjeq byaq-eu maqjav nya. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-euq lafsawq, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-euq Miqyaer dawqkawq, Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer-euq dawqkawq yawqha-euq tsawrjeuq-anr jamaeq mawf-eu baqdanae, ngar aqcawq tsawrjeuq jawrgar nae dovle-euq ma. Arlawq, kae garkawv heu-aq taq-awq. Nymq-mr nar yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr dzawgeuf-eu baqdanae, yawqha-euq tsawrjeuq garkawv taef-aer ngar ngaeq ma. Aqcawq-euq tsawrjeuq garkawv-aq iqcuiv navnmr keuqlar taef-a. Yawqha tsawrjeuq ngaeq gar aqcawq-euq garkawv tanqpuq lar taef-a. Aerkhawf yawqha tsawrjeuq-anr naqba tiq taq-awr nae ngaeq jeq pyeuf ma. Nymrcif aqjeq dzawgeuf mawf nga laer ngeur nar, nyiq kawv tiq kawv jeq dzawgeuf mawf nga laer ngeur nar, Yorhaq yawhuiq 1-anr aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Yorhaq yawhuiq 1-anr heugar maqhaw ler-euq yawkaq, mircif aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq Jarlif ardeuv-anr aqduimaf narhaq hawpov ler kar-euq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali nar yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu teu garkawv, tsawrhaq maqngeur-eu mirnae Miqyaer mirnae siqnya jeq-a. Teumirnae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq baebae-aer ngaeqpov, aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar taq ir laer aernaeq-a. Saqmaqliv mirkhanq-anr jir taq ir-anr laer, byovkhaf taq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq byovkhaf taq-euq yawrdeuq jawrgar ir-awq laer, khoerdeuq jawrgar miqter ir-awq laer aer-eu mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqcawq tsawrjeuq-anr Miqyaer zaq laer maeqya sawr-a laer ngar maqaer. Aqcawq tsawrjeuq-aq Miqyaer zaq maqngeur-a laer jir ngar maqaer. Aerkhawf, tif nar yawqha-euq tsawrjeuq-anr dawqpae taq gar, yawqha tsawrjeuq-anr miqter ter gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf nga laer mawrlar nya. Aqmeq. Mircif gui ghae aqduimaf nyiq deuv tiqdeuv-anr parsar sawr kar-euq, nawr ghof yar-awq, nawq-euq irkanr ghof yar. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnavni gaqnya-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq-awq laer aer. Khoerlof durni, Gaqdaqlar mirkhanq-anr lmqbymr-anr jawr-eu tsawrhaq khoerghaq naef dov-ir-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeq-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maqya jawr-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq gaqle-awr aqyawf-euq mirkhanq-anr ghof-awr, Sanqpaq Miqyaer arnavni ghawqshaq gaqnya garkawv caqgaq jawr gaqler mae. Aqyawf-euq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-euq mae. Khoerlof durni gaq nyir deuq, iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq noeqkhof noeqpar-eu aryamq tsaqlar mae. Saflar-euq myavnuiv mawrlar-eu aryamq tsaqlar mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq naeq-aer taef-aer, aqcawq tsawrjeuq yaqkhav taef-aer geuf geuf jawr-eu aryamq par ngeur mae. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 1-anr hawkar-euq, Yorhaq yawhuiq 1, yawzaq 35-anr nae 42 heu yawkaq-anr haw-aer ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga laer aqduimaf-anr mawrlar mae arlawq. Aqjox boftaq nga, yawzaq 40 nae taef nga gui ma arlawq. Gui nar par manr-eu baqdanae yawzaq 40 nae taef gui ma. Yorhaq nae aernaeq-euq dawq khoerdawq yagaq-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ler-euq khoer nyiq ghaq-anr nae tiq ghaq Sirmoq Beqtuvluv-euq maernmr Aqdalaeq mae. Aqdalaeq mr baebae-euq-aq, aqyawf-euq maernmr Sirmoq-anr povmawr ir-awr, nganyaf Meqsirya-anr mawr-euq ma laer aernaeq-euq mae. Meqsirya laer aer-eu-aq, Kali laer aermawf-euq mae. Khoernar, Aqdalaeq aqyawf-anr Yeqsur jawrgar sheuqghae-euq mae. Yeqsur Sirmoq-anr haw-awr, Nawr-aq Yorhaq-euq aqli Sirmoq nga. Yorhaq hawr-eu Yawrnav heu aqyawf tiq ghaq jeq nga de. Maqanr Jarlif-anr nar, Nawr-aq Yawrnav-euq aqli Sirmoq nga laer boftaq. Khoerbar Yorhaq 21-anr, Yawrnav aqli Sirmoq-or, ngaq-euq yawrdeuq-anr bidzaq-awq. Yawrnav aqli Sirmoq-or, ngaq-euq yawrdeuq-anr bo-awq. Yawrnav aqli Sirmoq-or, ngaq-euq yawrdeuq-anr bidzaq-awq laer aer-eu khoertawv, aqkaq gar nar, Yorhaq laer aer-eu maqsiq, Yawrnav laer aer-eu maqsiq, ngar ma-euq gar zmq baqdanae Yawrnav laer aertaq-euq. Haeq gar jir Yawrnav-euq aqli Sirmoq-or laer aertaq-euq. Ma-euq gar aerkhawf aqkaq gar nar, Yorhaq-euq aqli Sirmoq nga jeq. Aqkar nar nawq-anr Geqpar laer yakur taef-a laer aernaeq-euq mae. Geqpar laer aer-eu dawqtsuif-aq, khaqlo laer aermawf-euq mae. Khaqlo aer-eu dawqtsuif-aq, Beqtuvluv laer aermawf-euq mae. Beqtuvluv tsawrmyanr khawf khaqlo aer lof-aer, Geqpar laer aer-eu khawf khaqlo laer aer-eu mae. Kae garkawv kawv-anr aqduimaf dzawgeuf ma nymrcif. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr bartirsaq kaq ghaq ngae, Bartirsaq Yorhaq aqyawf-euq daqbaer nyiq ghaq-anr bae toeqmaeq naeq-euq mae. Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Heulof-aer toeqmaeq ngae, Miqyaer-euq yawrzaq laer-aq, sharnoeq paq ghae-a lawq. Miqyaer-euq zawrzaq laer aqjox-eu gar aerlar ler teu laer, aqsurghaq ler teu laer, hawduq ler laer le maeq khoer nyiq ghaq. Hawduq ler laer le le le-awr nae-aer, Yeqsur jawrgar lekeuv-euq mae. Yeqsur jawrgar lekeuv-awr nae, Yorhaq aer maeq-eu baqdanae, Yorhaq toeqmaeq-eu baqdanae, Yeqsur jawrgar lekeuv-awr Yeqsur-anr hawmawr ler-euq khoer nyiq ghaq nae, tiq ghaq nga taq ngeur nar, Beqtuvluv aqnyir maqngeur nar Sirmoq aqnyir Aqdalaeq mae laer boftaq-euq mae. Lafov par gui ka-aer ngae, Aqdalaeq nae mr baebae-euq laer aer-eu mae. Aqdalaeq nae mr baebae-euq laer aer-eu mae. Aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-anr miqter danq ya bae mae nyir deuq. Aqmeq. Yawqha tsawrjeuq naeq-aer miqter ya banq-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr miqter ya gaq-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr ter ya bif-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr ter ya daq-eu mae. Yawqha tsawrjeuq-anr ter ya kurlaf-euq mae. Iqnan Kalizaq ma laer aertaq-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq dawqkawq yawshuif nya-eu janrgeuf mae. Yawqha tsawrjeuq-anr lavshaq-eu lavyan-eu, yawqha tsawrjeuq-anr lavpyav lavshav-eu, yawqha tsawrjeuq-anr tsawrhaq laer khawf maqsawr byav heu heu taef-aer daef-eu ghawqmyani jawr-a lawq. Tiqdeuq-aq nar lafbuiq, manr dawq nar taf yov yur yur laer aer mae-a lawq. Lafbuiq uv uv-eu tiqdeuq jawr-a siq, aqkaq ngar aqkaq maqgeuf laer aqkaq beu tawr khawf lawq. Heulof ghae jir tiqdeuq jawr-a siq. Teumirnae tiqdeuq nar manr uv uv-eu, arlawq manr janrgeuf-eu, tiqdeuq nar taiq uv uv-eu taiq janrgeuf-eu, arlawq tiqdeuq nar kawv janrgeuf-eu, arlawq tiqdeuq nar gaqlaq janrgeuf-eu ghawqmya jawr-a. Aqduimaf aqkaq lafkhoer aqkaq maqjanrgeuf ghawqmya jawr-a. Arlawq Aqdalaeq-euq daefzir aqduimaf hawkar-eu, Aqdalaeq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Meqsirya nga laer mawr ngae, Meqsirya laer aer-eu dawqtsuif-aq parja laer Kali laer aermawf-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov saqlaq ghawqmya ghaq jan-eu par-ir taq gar hawsher. Yeqsur-aq Kali maqngeur-a laer pyaer-eu khawf, maqaer mirkhanq-anr dovlar shawr mae. Nymq-mr maqaer mirkhanq-anr kaqceq mirkhanq-anr, maqaer mirkhanq lafkhoer kaqceq mirkhanq-anr, Yeqhawr tiq ghaq par dovlar-euq mae. Ngar nar laer aer maeqtaq aqyawf, aqyawf aqkanr jir jav mae de. Siqnya mawf nar ngar aernaeq ma. Aqyawf aqkanr khawf yawmuir par jav-awr aqyawf guiqlanq dawqmaeq davluf mae nan. Aqjox maeqluf nga. Ngar sanqpov tiqpov siqjir pi nae yafle-euq Yeqhawr ma laer aer-eu mae. Aqyawf yawkhav maqkhaw siq tsawrhaq khawf smqtser, smqtser teukaq teukar-euq tsawrhaq taef siq. Hae, kaqceq mirkhanq kaqceq pyeufnaeq-aer jir heulof-aer dovlar shawr-aq de. Maqaer mirkhanq lafkhoer ngar Yeqhawr ma laer aer-eu dovlar shawr-aq. Ngar sanqpov tiqpov siqjir pi-euq Yeqhawr ma mqbae mrbae sanr ma laer aer-eu mae. Ngar aer gar narhaq-awq laer heulof maeq mya arlawq. Kae, mirtsaq khoertav jov-aq dovlar mae. Heukawv-aq taq-awq. Aqdalaeq laqkhaq caer guiqlanq dawq aqsurghaq-anr maeq baebae-aq, aqyawf-euq ardov Beqtuvluv-anr maeq baebae-euq mae. Aqduimaf laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqha tsawrjeuq-anr maeq baebae kar-eu. Aqduimaf yawqha tsawrjeuq-anr bifnaeq kar-eu, damqnaeq kar-eu. Aqduimaf yawqha tsawrjeuq-anr mae banr kar-eu. Aqduimaf yawqha tsawrjeuq-anr gaq kar-eu. Aqduimaf yawqha tsawrjeuq-anr nuima gmq kar-eu. Kae, yawqpaq nar de nyir deuq. Aqdalaeq Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr nae garpaer ghof-ir ngae, aqyawf mawqcawq bawgawq myav tanqpuq dur. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca ghawqmya tanqpuq dur. Aqyawf naeq-aer mawqcawq cawq-euq tsawrhaq ghawqmya tanqpuq dur. Aqyawf yawghoer ghawqmya jawr dur. Caqgaq-ir maeq lor. Maqcaqgaq-ir-aq. Aqsurghaq ter caqgaq-ir-aq. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu, aqyawf-euq ardov pyeuf-eu Beqtuvluv jawrgar miqter ir-awr, ngar Meqsirya-anr mawr ma. Hawlar sher. Ngar Meqsirya-anr mawr ghaq ma. Hawlar sher. Aqyawf-euq ardov Beqtuvluv-anr Meqsirya jawrgar maqsheuqkeuv khoerkeuvni laejae laejae Meqsirya jawrgar sheuqkeuv lef-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr yamawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Sirmoq bae yamawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Sirmoq yamawr ngae, Awr, nawr-aq Yorhaq-euq aqli Sirmoq nga laer aernaeq mae. Maqanr Jarlif-anr nar, nawr-aq Yornav-euq aqli Sirmoq nga. Aerkhawf aqkar nar nawq-anr mae, ngar Geqpar laer kur ma de. Nawq-anr Geqpar laer myanrnaeq ma de. Geqpar laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqjeq laer khaqlo laer aer-eu mae. Geqpar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Geqpar laer aer-eu dawqtsuif-aq khaqlo laer aer-eu mae laer boftaq mae. Maqanr Jarlif-anr nar Geqpar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Beqtuvluv ur sawqloq taqdir laer aertaq-euq mae lawq. Maqanr Jarlif-anr jawr boftaq nga. Yornav irtav Sirmoq pir-ir laer, tindi Yornav irtav Sirmoq pir-ir, Geqpar aqmiq tirgoq yaja laqtav hu merdawq mof-ir, Geqpar aqnaeq gar Beqtuvluv ur sawqloq taqdir. Beqtuvluv laer aer jir khaqlo-anr aer-eu mae. Geqpar laer aer jir khaqlo bae aer-eu mae. Hae, dawq heumyav dawq-anr aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Aqdalaeq Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae, aqyawf tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu, aqyawf aqyuif nyir pyeuf-eu, Aqyawf maernmr aqyawf ardov pyeuf-eu Beqtuvluv-anr miqter kurlaf-aer-awr, Yeqsur naeq-aer maersaer naeq-euq mae. Taq-aer dawq nar, Yeqsur naeq-aer maernan naeq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf jir aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca deuq, aqdui-euq aqkaqzaq deuq sheuq-awr nae Meqsirya-anr nae maersaer naeq kar-euq, Meqsirya naeq-aer maernan naeq kar-euq. Aqmeq. Teumirnae kaq nyir deuq, aqdalae aqyawf-euq cawq ghawqmya jawr taef-a. Nymq-mr sarkaq aer lef nar, nyiq maernmr yawkaq maqtsaq ler cae dzaq-eu khawf bawnya mae lawr lawq. Beqtuvluv naeq-aer cae dzaq taq-eu lawr maqsiq. Ngar Meqsirya mawr-euq Beqtuvluv mqpar caf gaq, hae ngaq bawgawv lawr-a ter caf gaq-awr sheuq-a ler le, janr maeq lor. Maqjanr-aq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq maqngeur-a. Yawqha-euq tsawrjeuq yawkaq aqcuiv cuiv nuima paer-eu jav nar, lavpyav-eu taef-aer laejae, lavshav-eu taef-aer laejae, lavshaq-eu taef-aer laejae, lavzan-eu taef-aer laejae mae. Yawqha tsawrjeuq cawqcawq Aqcawq tsawrjeuq-eu taef nuima huiq-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq-eu taef gaq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq-eu taef nuikhanr jav-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq-anr taef ghaq huiq-eu mae. Aqjeq bawq-iq tiq mq janr-awq, aqcawq tsawrjeuq saqlaq deuq kur bidzaq. Aqjeq tiq mq janr-awq, aqcawq tsawrjeuq saqlaq kur bidzaq. Aqjeq dovlar khawf, aqcawq tsawrjeuq saqlaq-anr tamq mae. Yawqha nae za-eu guiqlanq khawf, aqcawq tsawrjeuq-anr bidzaq. Tiqdeuq nar, aqcawq tsawrjeuq cu nae saqlaq par bigeuf. Aqduimaf aqkaq-anr bae aqcawq tsawrjeuq saqlaq cu laer gar cu taq laq? Yamawr mae lor nyir deuq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha darjaeq mae de. Yawqha-euq tsawrjeuq guiqlanq zani, yawqha-euq tsawrjeuq daefdzaq larni, yawqha-euq tsawrjeuq kakhof jeq-anr yani, yawqha-euq tsawrjeuq maqdaef-ir daef jeq-anr zani, yawqha-euq tsawrjeuq Yeqsur naeq-aer bisiq duq nya larni, yawqha-euq tsawrjeuq Meqsirya naeq-aer bimawrni, yawqha-euq tsawrjeuq deuq smrmuiq muiqlarni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrmyanr dovlarni, yawqha-euq tsawrjeuq Miqyaer-euq saeq awqsaer dovlarni, aqdui-anr dar-eu mae. Tormanr-iq gaq-eu nyir deuq, aqdui nae noeqcaev taq-euq aqjox-aer le. Aryamq jav ngae lavshav kar-eu. Maeqhu paw garkawv ghawqmya jav-eu siq. Tiqjeq nav narhaq mawf-eu jav nar jir dawq ngaeq-anr laf-awq. Tiqjeq nav narhaq mawf-eu jav nar jir oe nae-awq ja sawr le-awq. Yawqha tsawrjeuq naeq-aer tafler-eu garkawv heu, Miqyaer, Yawsanr Miqyaer nar ngaq-anr bae Jarlif ardeuv nae ghawqmyani panmaeq naeqlaf-euq mae. Yawqha tsawrjeuq-anr tafler nae garkawv teumirnae narhaq mawf khawf ya mae. Ja sawr mawf khawf ya mae. Yawqghaq navluf nae ngar ja sawr mawf ma. Cawqpyaer pyaer jir maqloq ni, nuima paer jir maqloq ni, tiqghaq tirghaq dawqtsuif dawqdav ngaeq-ir maqloq ni, Jarlif ja sawr ngaejawr-aq, heulof lawr ngaq laer yawqghaq navluf mawrlar taef-a. Maeqhu paw garkawv ghawqmya jav siq. Iqnan nymrcif nar nyiq kawv tiqkawv taef-a siq. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq YouTube ghae hawler nya ma de. YouTube-anr hawler ngaejawr-aq, nymq mr ngaq nae ngaeq-euq video heu, tersar gaqlar maqgaqlar lor laer toeqhaw-eu khawf maqpar anr. Har lavtsaq nya lavtsaq nae ghofdav-euq ma. Khoertaef mr-eu YouTube-anr aqduimaf haw-ir ngae, cawqnyaq ghawqmya anrlar-eu mae, arlawq โฆษณา ghawqmya anrlar-eu mae. Teumirnae cawqnyaq โฆษณา khoer maqanr lar-eu gharduq, shawrghawr yawq yawq nae YouTube haw nya-eu khawf jav mae. Arlawq, aerkhawf ni garkawv heu nawr taq-awq. Ngar nar tov ghae nir pyeuf nya mae tsawrhaq nmr maqngeur. Aerkhawf ngar nar-aq tov ghae jir ler laf, tov ghae jir dzawgeuf-eu baqdanae, yawqha-euq cawq ghawqmya ghaq-anr khawf ni ngar har ghae nya tiv nae maeqnaeq ma. Arlawq, aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr heugar dzawgeuf ngae, aqjox yamawr lar-eu nga. Sanqpaq Yeqsur ghae aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar taq-ir. Saqmaqliv jawrgar khawf taq-ir. Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca-euq lafkhoer nae byov-ir-euq yawrdeuq jawrgar miqter ir-awq laer aer-eu. Khoerlof durni Gaqdaqlar mirkhanq-anr jawr-eu, Gaqdaqlar mirkhanq-anr lmqbymr taef-aer jawr-eu naeq ur-euq khoerghaq-anr khawf, nawr nawq-euq irkanr ghofler-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnav gaq naeqlaf-eu garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr cafgaq ler-awr laer aernaeq. Khoerngae aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq-anr ghaqler-euq mae. Iqnan aqyuif nyir deuq Sanqpaq Yeqsur aerdawq ghaqler luf ma lor. Or, nawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghofler-awq laer par tae nar, maqghofler ngar nawq naeq-aer jawr-ir laer deuq ghawqmya jawr-eu mae. Nar, saqlaq deuq ghae nawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghofler-awq, nawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer jawrler-awq, nawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghaq bifler-awq, maqpar aer-a. Haqsanq taq-eu beu aqyawfmaf. Haqyaer-euq ghawrmawr bae yawr-eu bawkhov dm taq-euq baqdanae maqpar aer-a. Nawq-euq pyur khawdov dzaq-eu, nawq-euq tsawrganr khawdov dzaq-eu, nawq-euq yar-euq nawq-euq caer-eu khawdov dzaq-eu, nawr pyaq nae mr ya shar ya-euq aqyawf taef-aer dzaq-eu, aqyawf paeq daef dzaqler-eu laejae-eu. Aqyawfmaf aqcawq tsawrjeuq tsawrca teudeuq aqdui-anr bif-eu daq maqjav. Aqyawfmaf yawkaq bif taef mae, aqyawfmaf yawkaq cawba taef mae. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq bishir lar sher. Maqcawba, aqyawfmaf tsawrjeuq bishir lar sher. Tiqjeq jan maqdur ler khawf gar uiqjir-awr cawba-euq mae. Arlawq, Heu ngar meuq-eu bae oe anr-eu taf nar garkawv heu ghawqmyani cawshiq le-a. Cawq tsawrjeuq tsawrca hawr-eu aqdui tsawrjeuq tsawrca navbeugar garkawv ghawqmya cawshiq-awr, Sanqpaq Miqyaer Jarlif ardeuv ghawqmyani ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tsawrmyanr dov duidui-eu Miqyaer nae zmq-euq Miqyaer-euq tsawrhaq heudeuq-aq, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-awr, yawqha tsawrjeuq paw banr-awr, yawqha tsawrjeuq-anr naeq-aer yawqdeuv-awr, yawqha tsawrjeuq naeq-aer shaq khawf shar khawf tiqkawv lof-aer banrnaeq-euq tsawrhaq taef-aer ghae nga. Heulof-aer ghae deuq-anr Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor gar yamawr nga. Jarlif-anr tiqdeuv sar tiqdeuv haw ngae, kae yawqpov yawq dzawgeuf ngae garkawv heu mawrlar taef-a. Aerkhawf, nymrcif nar, aqdalaeq garkawv tafler nae dzawgeuf-eu baqdanae, aqdalaeq garkawv ngaeq nae arsaq saq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar aqyawf lemawr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq Meqsirya nga laer, Meqsirya nga laer aqdalaeq siqnya-ir-euq mae. Heulof siqnya-aer ngae, caevkhof lef-awr nae irkanr aqyawf ardov Beqtuvluv jawrgar oe-awr nae, ngar Meqsirya-anr mawr ma ardov kawrlar-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq maqlar-eu keuvni Beqtuvluv-anr gheu-aer, Beqtuvluv-anr sheuq-eu nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuq ha ler-euq mae. Khoerngae, aqdalaeq baqdanae Beqtuvluv Yeqsur nae yatanq kuf mae. Nawr baqdanae ngar baqdanae aqduimaf-euq ardov maernmr, aqdui-euq aqyuif nyir aqkaqzaq deuq Yeqsur nae bi tanqpuq kar-eu. Aqmeq. Tormar-iq muiqdui dui aryamq yaq lafkhoer nymrcif Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr-eu, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer-eu garkawv heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf nav